seitse kombainid on varustatud uuendusliku tehnoloogiaga, sealhulgas täiustatud automaatikasüsteemidega, mis määratlevad kombainide kasutamise kogemuse uuesti. Saate nautida enneolematut mugavust, suuremat tõhusust ja erakordset teravilja kvaliteeti. Kõike seda toetavad John Deere Precision Ag tehnoloogia, võimsad ühendatud tugiteenused ja maailmatasemel edasimüüjad. Ühe rootori konstruktsioon on tuntud oma mitme põllukultuuri võimekuse poolest. Tänu sellele on S7 ideaalne valik nii põllumajandustootjatele kui ka teenusepakkujatele. Üks kombain, kõik põllukultuurid. Need on hõlpsasti äratuntavad oma märgilise kujunduse järgi ning neil on sama premium kabiin nagu meie lipulaeval X9 kombainil. Me kutsume seda Deere NA-ks. Silmapaistvate funktsioonide hulka kuuluvad panoraamvaade, konditsioneeritud mugavus ja ventileeritav iste koos massaažifunktsiooniga. Puuteekraaniga meelelahutussüsteem, sealhulgas Apple CarPlay ja Android Auto, annab teile vabaduse isikupärastada oma kasutuskogemust nagu ei eales varem. Radikaalselt uus digitaalne ülesehitus kiirendab andmedastust, mis tagab kiirema reageerimise. See toetab täiustatud andureid, paremat mootorivõimsuse kontrolli ja saagikoristusseadmete kõige arenenumat juhtimissüsteemi eales, prognoosivat liikumiskiiruse automatiseerimist. See maksimeerib kombaini võimsust, tagades usaldusväärse saagikoristuse tootlikkuse sõltumata tingimustest. Kõrgresolutsiooniga G5 Plus Command Center ekraan lisab kogemusele veel ühe mõõtme. 35% suurem kasutatav ekraanipind kui eelmistel põlvkondadel on selgem, heledam ja täis võimsaid tarkvara rakendusi. Saagikoristuse seadete automatiseerimine kaotab vajaduse pidevaks käsitsi seadistamiseks. Seadke lihtsalt oma saagikao ja kvaliteedipiirangud ning S7 hoolitseb kõige eest. S7 on varustatud meie uhi uue JD14X mootoriga X9-alt, millel on Harvest Intelligent Power Managementi funktsioon. Suurem pöördemoment, stabiilsem jõudlus ja parem kütuse sääst. Harvest Lab 3000 abil saate ka võrratu ülevaate põllukultuuridest. Valgu, tärklise ja õli kaardistamine muudab viisi, kuidas kogu taimekasvatussüsteemi juhtida. Täiustatud koristusjääkide käitlemise süsteem koos parema jaotusega on veel üks näide tehnoloogia siirdest X9-alt. Madala hõõrdumisega XL nugadega varustatud seade on osa energiasäästlike uuenduste sarjast, mida me nimetame Harvest Motioniks. Ka saagikoristuse logistika on sujuvam. Suur väljalaadimise kiirus ja uus reguleeritav viljajoa suunaja tagavad kiire ja kadudeta vilja väljalaadimise. Murranguline prognoositav saagikoristustehnoloogia, tõhus jõudlus ja erakordne kasutusmugavus. S7 kombainid tagavad järgmise taseme töökvaliteedi ja saagikoristuse kogemuse. S7. Uued digitaalsed kombainid. Tulevaste teadmiste korjamine.